aytacağım. O vaqıtlarda yapıldı nasıl, qazdar, beton meselesi neme, feyeskalarnı qoyıp, bu feyeskalarnıñ üstüne yapılğan. Çünki, da, na skoruyu, na skoruyu ruku, rus aytqan kibi, öyle dep aytacağım. Olarnıñ üstüne qoyulğan, soñ yıllarnen barabar, işte, qıbırdap, em de qurulğan seysmopoyas yapılmağan o vaqıtta, episi aşıqıp yapılğan şeyler, haşarnen yapılğan şeyler dep aytacağım, işte. Nu, öyle yapılğan. Qısmet olsa, через несколько дней, я думаю, что мы начнем работы по укреплению фундаментов. Чтобы произвести эти работы, нам нужно вывести, значит, здесь 150 кубов земли разработать, просверлить 1500 отверстий в фундаментах. Здесь прольется 40 кубов бетона для фундаментов. Впоследствии, значит, гидроизоляция, это обратная засыпка. Menden şu anda bizni izlegen ve baqqan ve bizimki vaziyetni körgen İnsanlarımız, elbette ki, yardım elini uzatsalar, çarelerge köre baqıp, elbette ki, biz de pek memnün olur edik. Çünki Peyğamberimiz Muhammed aleyhisselam buyurğan ki, Bergen el alğan elgen daa hayırlıdır, dep buyurğan. Onıñ içün hayır-hasanatta bulunmaq er bir musulmannıñ boyun borcudır, elbette ki, vaziyetke baqıp. İş, elbette ki, istegenler qoşulmağa, bizge kelsinler, qoşulsınlar. Bizler ayrı şekilde bu inşaatnı açıq şekilde yapacaqmız.